Масех Дажжалах лаьцна эр дара аьлла хӀума. Дала дойла вай цуьнан питанах. Амин. Иза къематде хӀоттар итт белгалонах цхьа билгало ю иза. Иза адам ду, адам ду иза ша. Великан олуш, хезна кхунна оьрсийн маттахь. Иштта онда адам ду иза. Дала цунна делла тамашийна хӀуманаш ду боху. Тамашийна хӀуманаш боху хӀун ду? Цхьанхьа йогуш, цӀий йолуш ву кхузахь ялсамани, жоьжахати, ялсамани ю боху. И дӀахӀотто а ницкъ белла цунна Дала. Велларг дено а ницкъ белла цунна Дала. И Дажал гучуяьллачу хенахь, цунна тӀаьхьахӀуттур волуш жуьгтий бу, жуьгтичу бертахь мел йолуш йолу тоба ю аьлла. Цунца бертахь мел йолуш йолу тоба ю аьлла. Зобаш юкъе тухуш бу. ХӀунда аьлча массаьрца бусулба дин дуьхьал мел болуш болчу нахаца бертахь бу уьш. Бац бохуш хабар дуьйцу цара, бертахь бу уьш. Цара хьакхоьллина тоба ю иза. И Дажал хьан гучуяьлча, мохь беттар бу цо боху, цӀогӀа деттар ду цо боху. Бусулба стаг шен дуьхьал нисвелча, мила ву хьан Дела, эр ду цо цунна. Сан Дела АллахӀ ву-кх, эр ду. Ши дакъа дина, векхур ву цо. Юха денвийр ву цо. Мила ву хьан Дела? Сан Дела АллахӀ ву-кх, эр ду цо. Юха ши дакъа дина, векхур ву цо. Юха денвийр ву цо. Дала делла цунна иза. Юха денвича, мила ву хьан Дела, ахь ша мел чӀогӀа этӀорах, эр ду бусулба стага. Ша сов вер ма вац хьуна, Дела цхьаъ варехь де. Дела цхьаъ варехь. ДӀаволу жоьжахати чу гӀо аьлла, йогуш цӀе хир ю, оцу жоьжахати чу вода аьлла, цӀерга чу йогӀу волушехь, цигахь ерг ялсамани хир ю. И Дажал Ӏийса-пайхамаро юьйр ю, Идд бохуш йолчу юртан уллехь, Палестинехь. ТӀаккха цига оцу юрта чу вогӀучохь, цу хенахь гучуваьлла Маьхди а хир ву, цу хенахь Ӏийса-пайхамар а хир ву, Делан салам цунна, воьссина, и Дажал гучуйолучу хенахь. И Дажал оцу Ӏийса-пайхамаро юьйр ю, ийманах бухур бац цу хенахь шайца чӀагӀо йолуш болу нах, аьлла-кх. ЧӀагӀо йолуш болу нах. Цхьана Делан гергарчу нахана тӀаьхьа а богӀуш, Дела хьахор долуш, Делах тешар долуш, цӀеначу Ӏакъидат чохь болуш болу нах, уьш бухур бац. Цунна дазаллех догӀа массо лелочунна, Суратул Кахф хӀора пӀераскан дийнахь доьшуш волу стаг, я цунна хьалхара, тӀаккха 10 аят доьшуш волу стаг, оцу Дажал питанах Дала ларвийр ву аьлла, пайхамар дош долу.